Loupina le choi-atna jabolna Pa Pathen thungailha ho jouse lai umna mun tina insung mi ho amasatah in, kipa thu kaphong e. Chule, hiche, in na ngai ahi chun khatvei na ngai pa ahi, jong hilou ding. Khat na ngai a le, ngai kit in, ngai kit in, ngai kit in le chun, kicheh cheh, kicheh cheh ding. Bible sim tabang ahi. Hiche hi lhagao thu phondoh, lhagao thenga kon. Ahitah jeh a hi lhu, ahile Twikhanglen gal langa miching ho, seison, hilson lang pa chu hitalou ahi jeh a chu. Hinkho a Pakai eipuina, hinkho a hi lhagao theng thu phondoh, michonse, lhinglou, michinglou, midihlou, ahilou mihatlou khat, Pakai amana hiche, tia thu hi aphondoh ahi bou. Thinghal khat, ahilouleh, ponsehal khat, ahilouleh, ipi ham, hinkho a twivat khat a amanchah a, vangam gou sodoh tabang a hiche, michonse, midihlou, mithenglou khat hi, lhacha eimanpa, eitumpa jal a hi, kipana thupha hi, kisei ahin, hijeh chun ngai phacheh, ngai phacheh kit dingin jong kahin tem kit uvin ahije. Tuni dan a dinpi kit ding, houlimna iti diu ham dinga chun, lhagao theng dihtah chu, tiu te. Lhagao theng dihtah chu. Lhagao iti ahile, lhagao iti poupou ahile chun, ipi ham khat hi akithing soso ding, dap jap khat, ahilou lum jap khat, nung kai jap, ma kai jap, sih kai jap, lhagao lang hilouvin. Lhagao hi a chu, lhagao ti hi lhagao theng. Sopiten holy, lhagao theng, theng, eimiten jong lhagao iti le theng apanna pa hi. Hiche chu Trinity a lhagao theng chu ahi. Pathen thum hilouvin, Pathen hina thum kibang cheh. Anatoh kibang cheh. Min khat pu hina thum nei. Kidouto lou, kikhan lou Trinity Pathen chu. Chuche chu Pan natoh laiya, Chapa le Lhagao Theng panga. Chapan natoh laiya Pa le Lhagao Theng panga. Tunia Lhagao Theng khanga hi, Lhagao Theng khanga hi, Pa le Chapa, apang e, hiche a Trinity Pathen. Chate Pathen, houte, Pathen chu Lhagao, Pathen chu Lhagao, a Pathen hina Lhagao a hou. Pathen hi lunga hou, hilouva, lunga hou ti hi, hiche hi, Lhagao Thenga kona pang louva, Pathen hou, lim semthu hou tabang bang, hinkho chu. Hiche na dinga chun, Solchahte Pathen natoh bung 2-na, bung 2-na, bung 1-na jong chu kasim de. Solchahte Pathen natoh bung 1-na chang 1-na konin, in simin ka, chang 2-a konin. Alhensa solchah ho, Lhagao Theng jal a thu apeh a, ama lah touva aum ni gei thu ahin. Gim hesoh athoh jou kal ni 40 sungin ahing mong e ti hetchetna tampi toh thun solchah ho henga akilah jin Pathen lenggam thudol asei ji. Amaho toh aumkhom peh un ahilchah in ajah uva, Jerusalem a konin potdoh louvin kasei najahsau Pa thutep chu ngai jouvin. Ijeh inem itile John in tuija baptize, achansah vangin nangho vang ni phabep jou le Lhagao Theng a baptize nachan diu ahi. Lhagao Theng. Holy Spirit. Bung 2-na chang Pentecost nin, lhin nin, abonchauvin mun khat na aum uvin, chuin phulou helouvin van lama konin hui hattah agin bangin ahung gingin, atounau in chu apumin adimsuh jenge. Hichun meikong bangin lei tampi ahung kilah in, achung cheh uva akingan aum dan le abonchauvin Lhagao Theng adimsuh kei jun, Lhagaovin seidoh theina apeh bang cheh in pao chom pao chom in thu asei pan tauve. Tia laiya hi, isimnauva hi, Lhagao Theng adimsuh kei jun ati hi. Adimsuh kei jun anti kit na, Lhagaovin ati pa hi, Lhagao chom lang hilouvin chulai chu hetkhelna um pa hi, chulai hi jong kan seidoh thei. I Bible chang simdoh thu nei pa, Pa Pathen vangphat thei boh peh u tahen. Hallelujah. Amen. Lhagao Theng dihtah tia kisei pa hi, lekhathot John lang pa a jong chun, bung 2 chungchang pa thudol thu ahin. Lhagao hi tamtah thuhil hem tamtah aumin Lhagao Theng, Pa le Chapa hung kondoh Lhagao Theng a kon ahi ti hetchetna chu Jesu Christa hi thina lhana konin, Jesu Christa hi tahsa voupu in apeng e ti Lhagao hi Pathen Lhagao dihtah ahi. Jesu Christa tahsa voupu in apeng poi ti Lhagao hi Pathen Lhagao ahipoi ti pa hi. Chuchu, ale, chu Lhagao Theng chu dihtah chu, Lhagao Theng dihtah chu akiti ahile, chu Lhagao Theng chu eihon itun uva, ama chu ipi tulaiya vote kilha banga hi, election a dinga Lhagao Theng chu vote hute ti lang pa hilouvin, Lhagao Theng dihtah chu hoilaiya chu um ham? Christian hon, Christian jouse in ama panglouva hi, ama panglouva hi Pathen chu kihou theilou. Ama Lhagao Theng panglouva kihou, Pathen chu ihou ahi ahile, kei jong Hindu kahi a thengtah chu. Hindu iti ahile, limsem thu khulaiya Ramkrishna chu hilouvin, Hindu kati lona khat chu, doibom houna, doibom hou kapa a kona jong hung kichu a. Hitia chu hinkho chu doibom hou hinkho chu. Chu, ajeh chu Lhagao, Pathen chu Lhagao hi kihe ngap lou. Pathen a itobang ham jong kihe ngap lou ba. Trinity Pathen ipi ham jong chu kihe ngap lou. Achule mu thei la hi deh lou. Chule athi jong kimu lou, ahuhhing le jong kimu lou, athusim jong kilou, a Bible jong kimu lou, kihe lou. Ipi ham iti pa chu. Hilaiya pu le pa ten thingbul songbul ana kihou nau tin bun hinkho a kin. Kei vele ka insung min doibom kahou nau pa hinkho chu. Hoilai pa doibom kahou nau ham ti chu. Hilaiya chu, chu Pathen, hingjing Pathen chu. Min amu kha lou na, ada kha lou, min lungthim a lut kha lou, atahsan te gam khe. Tia kisei pa chu, mihem lhoh hetna, am het thei lou a chu. Ipi ham, chi 12 kisem pa doibom kha, ana kihou a na chu. Hiche chu. Tuni a, hiche laiya, ijong chu ga seibe kit ding chu. Gospel John bung 4 chungchang a Samaria numeinu toh akihouna chungchang a jong khu ivet na le Pathen chu Lhagao ahi. Ahou ten thutah a Pathen hina Lhagao a ahou ding ahi ati a. Chule thutah a Pathen hina Lhagao a ahou ding ati a le Pathen houna kiti pa chu, Pathen houna. Jesu hi kaleng le eihuhhingpu a kisan tang, kipom tang ti hi asei chu nopna a, aja hon ahet tho a, apom thei louna pau chu. Hiche hi Lhagao Theng pang louva Pathen chu hou thei talou chu. Chuchu, tahi ka ngaito ahile, ka vangphatna. I vangphatna u chuchu. Pathen chu Lhagao hi a, ahou ten, a Pathen hina Lhagao, a Pathen hina Lhagao ahou ding, ati le, ahou ding anti ahile. Hilai chu, alou a loupi ta chu, sana dangka a, ati talou chu, na. Chonphatna a jong ati hi talou. Kitahna jong houin kai a, phatecha lam a, khutbeh a lam a, ahilouleh la gamchotna phatecha bol a, hilai chu hou ding ti chu hihen lang le, iti kihou thei ding a, ahah ding dan chu na. Paralyze le, ajang khat in, brain tumor khat in, blood cancer khat in, ahilou cancer, tulai Pathen loupi ding kisei le, cancer nat ho, ijat ve, ali se kasei da lam hilou, Pathen loupi, mihem loupi hilou, ho lah a thi kon a mei, ipi ham, meichang a thi kon ding ho, ahilou va le, athina chop ahilou le, tabang dinmun a thi kon ding ho sopi tamtah ho lah a, kipana thupha kalhangsap hi. Ipi, iti am, sana dangka kapeh pa, ahilou. Ahilou, khut abehsah a, kabehsah a, tonsot hinna gam a kapui hilouvin, tonsot hinna anei chu. Peh man bei thilpeh ahi chu kaseipeh chu na. Thupi a, Jesu thina tahsanna chu. Hiche hi sermon a kaseina pa chu, hilai chu, chu. Chu chu. Athi ding alaicha kon geiya, bat kisa lha, sermon ma kana sei chu. Bat asah lha, bat asah lha pi, Jesu thisan a bat asah lha pi. Adamna thu kisei chu, ajah uva, tahsanna chu, atahsan uva, kipah tah a kathi lou ding ti, kahetai tunin, kachonset ngaidam ahi, thisan a ngaidam ahi, tahsanna thu chu nei seidoh peh in. Hichu katahsan ding jeng bou cha chu eikikoipeh, kakipah e, tia. Akhut katuh a, Pathen loupina in ga kisei le, akhut katuh a, tun thi jong le, apenthah lam huhhing ahina, tonsot hing kemlou hinna anei Pathen cha ahi jong, kihe lou hon, tahsan lou hon, tahsanna thu akiseipeh a, galgam a, hi galgam a, loi khat loi chu ga kisei ve kit le, chibai kaboh jou va, kathi lou ding kahetai kapin, meichang nga la gu bin, athi ding kon ho hinkho, a-oipu se su na hinkho, athi ding kon a, na penthah tam huhhing na hina, na kihet chet tam ahilou le, thutah tahsan na tahsan kahepoi, penthah jong kahepoi tia, huhhing na kipana thupha thutah thu. Kiche tah ahi, Lhagao Theng a kona. Seithang lho jong hilou, kam hilou. Hilai hi, twikhanglen vanga, chihna a jong hilou, thepna a jong hilou. Holy Spirit, Lhagao Theng a kona. Jesu, ka Pakai ahina thu hi. Lhagao Theng a kona. Hiche hi kam hi, mi chonse pa, kam hi amancha. Acha hi, achonset angaidam peh a chi. Angaidam bou chu hija, kei chonsetna pehil kahi dih lou chi. Kabat chu kisa lha jongle, alisa a, lekha a kisa thotho. Ahinle hiche chu. Hiche chu, ka Pakai Jesu in, ka sopipa, thisan a hiche chu. Ka Pa lunga, tha dinga, tha louva lung oi thei lou. Mi chonse chu, Pa lunglhaina chu, ka Pakai Jesu Christa ka sopin, aman ka sopi ti. Tahsa a chu he u kati le, ka neo lai tin chu Pathen jal a kasei le, aduh val ham, ita sei val dang a, Pathen chapa chu ka u ti chu. Aman ka sopi ti a chu ka u kati chu. Leigam a kisahna a jong chu, dih a. A Pathen lama jong chu hi nge chu le. Ama hi, kisahna mong mong chu ka u ti hi seival langa. Tun Jesu chu he u ti taute tina lang hilouvin ka sopi ati jeh a hi loupina Pathen chang ahi. Akidang a chulai dinmun hi. Hia chu sopite koma abat, Jesu na sahlhah pi pa. Eden na sahlhah pi thisan a, Pa lung asop ma. Thisan so lou lung oi thei lou Pathen chu. Jesu thisan so sa a, Pathen lung hi asop val, asop val a. Bat pa chu tha dinga meidil a ding mong mong a, Satan in ahen, mithi khol khol a, lhagao songkul lut te, lhagao songkul lut te, a chu, gachi ani thum thu gasei a. Tilai a. Ama thisan a chu, ama thisan themchan phat na, Pa lung a oi phat na hi. Loupina Pathen chang hen. Pa lung a oi phat na hi, hiche hi Lhagao Theng pa, Lhagao Theng Pathen in. Hichu Jesu Christa, Hiche chu i khel uva, kikhet beh. I Pakai pau chu. Ama sunga eiho um uva, eiho sunga ama um. Ti chu, hilai a hi, tonsot hin kem lou mithi hol a kona chu. Lhagao Theng, ama hin eikaithou uva, Christa toh vanpa koma eitousah tau chu. Hiche chu kum 2000 lem hinkhoa hiche lai thu. Hilanga Jesu Christa, eiva, sermon khat na sei, Jesu thi ati pa hi. Jesu thi ahile, athi mong, athi hi, aphotchetna chu athokit. Thokit ati le, thokit ati kit teng le, athi e ti chu photchetna hi alai kikah lai. Hiche hi tonsot hin kem lou. Hichu mihem khat chu nu oi sunga ahung pen lha a. Nu genthei tah a kap la peng a. Mao a ahung um a. Nao ahung pen lha a. Ahung pen lha a. Nao dom hon lai a ah na uva, min asah u, min asah u kiti pa khu. Chu chu na lhan a kona khu, lhan iti teng hi chun lhagao athi lai, ama tonsot hinna, chonsetna neilou pa khu. Hiche a khu, min kisah ti. Hilai hi Lhagao Theng in, Lhagao Theng in, tahsa lai tan ti. Lhagao Theng pa Pathen hin, hiche lai a hi, Pathen cha hitheina chu, thokitna ni loupi, ni thum ni a khu, akaithouna a khu. Hichu a khu hinna pi, ihi tau chu, loupina Pathen chang ana. Hijeh chun insung mite hon, Lhagao Theng dihtah chu kita kisei pa hi. Hichu ahuhhingna chonset kingaidam, asuh hi kichulnam ahina, akingaidam, ngaidam ahina hiche thutah. Tuni dan tah jenga chu, kahina hi ti chu. Nahina dinga kasei louva, nahina lai, ngailhon jong chu lai, nahina u hi. Kei jong Christa jal a, chonset kingaidam, kahina tahsanna hi, tahsan hilou, tahsanna hi. Christa Lhagao Theng jal a katahsan tah chu. Loupina Pathen chang. Katahsan jal a tonsot hin kem lou, hinna kanei lou, hinna kanei tonsot hin kem lou, hinna tahsanna hi. Tahsan jal a tunia hi. Olmo lou tah, kipah le thanom tah hi, kapa jet langa katou va, hinna lekha kamin jihlut na hinna pa. Tahsa thithei pa jong lhagao a, achenchilna, achenchilna, ati hi, tuni dan a, ithupi pau, Lhagao Theng dihtah chu, ti pa hin. Hichu, Eden lhan a ka lhagao kaithou pa, keu hilouva, tua katahsan ding le katahsan lou ding hilouvin, katahsan ding tahsanna pa hi, hiche hi, kalungsunga, huhhing kahina kachonset kingaidamna hiche thutah thu hi, kalunga hi, kalunga hi, atulutna. Thu asei a. Themchanna thutah thu hi. Huhhing hina. Chalam thu goulou cha hina hiche. Lhagao Theng kum 2000. Kei ka kum 100 lhing lou pa chu kum 2000 lim tasa a. Achonset, kachonset kingaidamna hichu thutah thu hi. Lhagao Theng ama mama. Pa le Chapa hung kon u Lhagao Theng hin. Hiche kalungsunga muchi hi. Atulutna. Thutah a, atulut phatna. Hilai hi. Dihtah ka lhagao vin Christa ajop. Ka lhagao vin Christa ajopna hichu thutah pa hi. Lhagao Theng in eihetsahna jal a. Amen ti thei. Amen ti chu kanom e, kapom e, ahi e ti theina pa chu na. Ti theina hi. Ka lhagao, athilai pa, asuhhingna thutah, lung hi tahsanna jal a kona, tunia, van hinna hi, tu leiset a hin, chilang hin, leng jong leng, hiche hi, kakhosahna le, kaumna hi van, na, lei hi kakholjinna. Nang jong thungai lha jong, lei hi nakholjinna hi ja. Hi kholjinna gam a hi sopite ho. Hi mi gam a, mi neh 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 pa hi. Mi neh neh e ti. Mihem khat in vohcha neh ineh a, ahi chun. Neh jong kineh lou hi chu. Chuchu ahile, Vohcha khat chun mihing neh aneh chu, alol vangpha hen tin, Pathen cha khat in leigam a Satan lungdei khat aboldoh le atohdoh a, Satan in, ipi ham, tahsa thina thei, natna thei tua, vannoi leiset a doctor hon ti chu akholdoh uva, gu nei theina neh na pa hun, hiche cancer natna aum e ati uva, cancer natna amun lha akam um hol ana. Hilai ho jong ahadoh tah tuna, alei jong hilanga kikhai lha, hilanga kikhai lha tah um ho. Hiche ho jeng jong khu, alai jong khu. Ajong chu asim thei lou jong kihi deh lou, ahilou le, ahelou jong kihi deh lou, ahivang, kichu a kine, kine, kiti hin khu chu. Hiche chu, kiganvona in la pou te sopite ho chu chu. Ijeh a kasei chu, Pathen chate khat in, Satan an neh, an neh tabang bang chu chu, na chu chu chu. Chapa vahmang chungchang pa thudol thu a, avoh an aduchat leu hin khu pa ding. Hia chu, hiche lai hi, hoilai a hi neh le chah chu, hoilai a neh le chah, neh chu theng ham, neh lou ding, ipi um ham, jop ding um a, jop lou ding, ipi um ham. Chi, Lhagao Theng jal a, hiche huhhingna hiche thutah, itahsan niuva Lhagao Theng hettohsahna jal a kona hi, neh, von jong hi, von atheng lou jong hi, ki-ah lou ding. Theuvin ti jong hi, ithubu uva um a. Loupina Pathen chang. Boina ding, thugil tahtah a hi thil hi, sei hilou jo in, Lhagao Theng thuphondoh a. Loupina Pathen chang hen lang, Lhagao Theng dihtah ti pa hi, Jesu hi Pakai ahina, thokitna a, akaithou pa ama hi a, Mary naobu a kijilsah jong, Lhagao Theng Pathen ama mama hi a, chonset le chonphat thu, seikhen thei le hettohsah jong hi, Lhagao Theng mama chu hi a, ama a hiche, Jesu Christa a kona, Jesu Christa ama chu huhhingpu ahin ti thutah thu chu, amen theina jong hi, ama a kon mama kanei a. Tuni a kadin theina jong hi ama a kon Lhagao Theng dihtah. Ama kache theina, katou theina, kagel thei, kanehna, kamuna, se le pha hetna, ti ho jouse theng, Eden a theng talou. Pathen alut masang e, Eden a, Eden thah pa chu, tuna Eden thah ta chu. Eden thah sung eipuilut kit ta o. Ipi enam, hiche hi Eden thah ta akisei lona pa chu, deilhenna jong chu theng ta, tahsan jong theng ta. Na, Christa jal a hi, loupina Pathen chang hen lang. Hilai a hi, insung mite ho, thungai lha ho jouse henga, kasei nom le kaseipeh nom, kathucha nom pen chu. Hiche Lhagao Theng a kona kon louva hi. Tuni a hi, vana, iti nakal thei ham, iti namu thei ham Pathen. Ahile, chonset chonphat chu iti nahet thei ham. Iti, ama louva chu, ama louva hi, deilhenna iti nanei thei ham. Iti kanei thei ham. Hiche ase hi ti pa hi, Lhagao Theng pa a kona. Jesse, apha e ti Lhagao Theng a dat khan nei ama a kona. Kadin thei le katou thei, idin thei le itou thei hi ama a kona. Bible jong hoilai a kona, kihet tau thei ham. Bible louva, Bible lou sim ding Bible vannoi leiset a, lekha dang ho hi, vannoi thu bou, kilolvahna dinga bou chu. Hiche, Bible tilou hi adang ima um deh lou. Sim i sim a hijongle, a Matthew, Mark, Luke, John, ipi ipi a kiti lekhathot i sim a, Genesis i sim, i sim, i sim. I vel sim kit jongle, athah cheh. I sim jou, i sim kit jongle, thah cheh, thah cheh, thah cheh. Athah sah, ahilchet sah chu Lhagao Theng. Loupina Pathen chang ana. Hia chu Lhagao Theng dihtah chu ti pa hin, chi dinmun chu hin khu. Ka tou ding dan jong, tou ding dan jong Pathen chate hin den Lhagao Theng puina louva. Sunggil Lhagao a, i houna ahi ta jong. Lhagao Theng dihtah di hin chu. Hin hu Pentecost ni a kona chu ipi iti uva. Asolchah te jong chu, aseijui te chu solchah ta. Ajeh Lhagao Theng kaihoina jal a chu, kaihoina jal a chu, Jesu Christa atoh vang, toh thei, atoh tau chu na. Che tauvin ati Jesu chu. Hichu Lhagao Theng dihtah chu. Hiche laiya, Lhagao Theng in achung uva seitheina, thilbol theina, alujon tah uva lei na, lei hilou, lei. Ne tin va. Lemna lei hilou. Lei. Thusei theina, thuseina lei. Thaneina hiche, Lhagao Theng Pa Pathen hiche, eipeh pau hiche. Hilaiya, ipi ham sunom hung chala dunga jong chu. Thusei khen ngam mana, hinkho, ti dinmun ana um ho chu. Ahile, hilaiya thulhun lui laiya chu vele chun. Mosi jong chu la. Mosi, Mosi twi lah kiladoh tina hija na. Tina hija. Eiho jong, thina a kona, thina a kona, thokitna hinna pi ihi jeh uva chu Pathen chate, thokit chate kisa ahi chu na chu. Jesu athokitna, Jesu athokitna ti hi kanu sul a kona kapenlhahna hiche, aitah a kanu sul hi, kapenlhahna thu hi kasuhmil theilou hiche chu. Kathi tai chonset lama dinga kathi a, kahin hi Christa a dinga hing kahi tina hettohsah a Lhagao Theng naodom a pang. Loupina Pathen chang hen lang. Thokitna iti lai kisei chu chama thou hilou, Lhagao Theng Pa Pathen hi akaithou a, hallelujah. Eikaithou pa jeh lang, eitousah Lhagao Theng. Jeh le tuna tou le din hi ijakai, thenna ding ijakai, hettohsahna hi dinmun ho hi. Se le pha hetna, se le pha hetna deilhen theina, deilhen theina eikipe jong theng. Se le pha hetna jong theng. Satan hung lut masanga theng. Ahung lut jong suhboh. Christa jal a, Lhagao Theng jal a, Jesu Pakai huhhing kahi thutah Lhagao Theng hettohsahna. Amen tia tahsanna. Katahsan theina hi Lhagao Theng. Thajung jamna. Lua a kona keng keng a kona. Hiche chu. Khat hi ahile, chu Lhagao Theng, chu, sunga cheng, sunglam Lhagao ti khat pa hi. Hiche hi Jesun ama sunga eipeh u tonsot hin kemlou hi Lhagao. Na, hiche hi Pathen Lhagao, Pathen Lhagao achenchil kit a kisei pa hi. Tua chung ati pa hi le, chung ati le, chung ati tenga ahile, hiche, hiche, natahsau thi thei jong chu Jesu Christa thina lhana kaithoupa Lhagao jal a chu hing ahitai le. Sopi tunia nangai a nachanga nangaina hiche sermon. Na phone tam hoilang, TV tam hoilai himang. Hilai nangaina ho hi. Nangai theina ho hinkho ho jouse jong chu. Nangman, lunga nangai hitalouva. Tahsanna a nangai, Lhagao Theng a nangai chu. Na amen lou theilou, na hallelujah theilou dinmun chungchang pa thudol thu hi. Ipi ham. Hiche hi Lhagao Theng a pang louva thungai sermon hi nangai ahi chun. Iti ngai jongleh nangai doh theilou ding chu. Taona a kilhanna hi khu tuni in, Lhagao Theng chu Pentecost ni a bangin atum in, atum apai in eipe hi, eikipe ta hi jongle, ihet thei mo chu na. Pe hi nau, nei, thutah tahsanna, tahsan jal a hi kaivopna pa hi. Hi kaivopna pa hi. Hijeh hin insung mite ho. Thenna louva koiman Pathen hi hing ajot theilou nau. Keima kathen banga nangho nathen diu ati. Thenna lam eipui hi Lhagao Theng bou hi na. Chu danthu atheng chu, danthu atheng, kingai, angaidan apom dan ache ti. Hilai pi chena la, lampi umlou. Pathen chu Lhagao, ahouten a Pathen hina Lhagao a, ahoute tina. Tunia, tunia na ho, ipi ham. Lhagao mi, mi pengthah Lhagao mi, chalam thu, goulou cha tahsan, tahsan chate en, Pathen lungdei hi, hoilanga Pathen lungdei hi, houin a ga um ham, ahilou hoilai a hi, simdoh thei ham Pathen lungdei ti pa hi. Hinge, sim jongle chu Bible chu Lhagao Theng pang louva, kihe thei louva. Kana simsa hi a. Pengthah louva Bible kana simna pa hi. Ka mitha ka to tha ka ju neh ka mot chun. Ka hinkho hi nom thei lou hinkho a chaina a. Guhthim a ka sim a guhthim a ka hetdoh them thei lou. Ajeh chu Lhagao Theng jeh ahi chu Lhagao Theng Pathen jeh ahi chu Lhagao Theng. Ka simna pa chu. O lekhabu dang vang chu ka simdoh jat jat chu. Exam ka bol le. Chu ka pass na a. Hiche van thu hi ta chu. Lhagao thu hi ja. Ka hin Lhagao hinkho thu chu. Gu le chang phel a lhin kisuhtona sun pai a ta lhachon. Hebrai lekha a ti bang a hi na. Hiche Lhagao gu le chang a jouse chu thu kiseina hinkho hi. Ana hi hi ja chu chu. Chulai tai, Lhagao khankho hi, Lhagao hi, lu hi itobang ham, ahilou le, chunglam hi ipi um ham, itobang ti ho. Tulai a doctor ho, chi scientist ho, mithem hon chulai a thil hi, sunglam jong vetdoh theina, imama tahsa pa hi kati na. Hiche hi, anei bang uva hi, hilai a hi, Pathen Lhagao Theng thu phondoh pa hi. Hia kijih pa hin, Lhagao khankho hi, i lujang a kona kengto, kengto lujang chan gei, kicheh tah a chulai hi, eihil chen thei tau chu, loupina Pathen chang. Hia chu tunia sopite, Lhagao mi jong haimo umlou. Pathen thu ngai jong haimo, alunglut jong, alung a ngai ham, Lhagao a ngai ham ti jong chu, thuseina ho kihe chu, ke. Thuseina thu tun jong, na ngai pehna, na malsom donna hilou chun. Na he, na mai, na ngai mai mai, na ngai le kichai jing pa a chu, na ngaidoh thei lou tu. Hi thu ngai lha jouse dinga jong sopi, kahin tep kit na hi ja. Kahin tep kit na hi ja. Khat le vei a thu hi Lhagao Theng a kona phondoh hina pa hi mihing lhu ahilou a chu. Na hethem lou. Hiche ipi kisei hidoh. Seithang in, thusei pan, angai dan le apom dan, ahilou hiti a hi, thusei dang banga chihloh chihna a, vannoi chihna thu chu ahi talou jeh chu Lhagao Theng thu phondoh tonsot gam thu, Pa jeh lang Christa kitousahna sunggil thu, chunglam thu chu. Hilai a mi, langthei langa tahsa phe pu khat na kisei pa hinkho chun agam leiset na thu mu thei jong hi ding lou, mi het thei jong umlou, a umlou thu khat chu. Hilanga hi, kisei pa chu, chu vannoi, ka hethem poi, i aseina ham, ipi aseina ham, ipi aseina ham. Hilai a hi, totna tahna louva, na het teng le het tauvin te, na het masang het pouvin te kati le. Sopi malsomna hin don num pa, kin nei tot ham he o, nei tot ham kati ahin. Ama chu, ahipoi a, ahi mong mong. Ka het masanga chu ka het lou ahi. Ka het phat in ka het tai ti chu. Ka het masanga ti chu. Lhagao Theng a kona kon louva. Ti ta thunoi gol choi ja. Thunoi gol choi um a chu na chin khu hi. Kiletsah, kimitsah, kihoithosah, kihetsah. Hiche iti itin Bible sim jong le simdoh thei lou ding. Lhagao thu phondoh thu ho jong hi, angaidoh thei lou ding. Ahetna chun kinga intin, ahetna chun kinga intin, adang chu abol thei be umlou. Adang a chun, adang hiche lang chun, in hinkho hi, mang chu alunggim intin, alei lungngai, alei lungngai in aba chun. Khai, bol ban bol ding, toh ban toh ding ti pa. Ipi ka hethem hi tina pa chu. Hethem louva, hethem louva chu kinga intin. Ama bang, Lhagao Theng a kona, Lhagao Theng a kona ahi vang le chun, hilai dinmun chu, lungthah thinthah ngaitona, malsomna thah thah, taona le thumna, Pathen thu ngailhahna hinkho ahi. Pentecost ni a chu, thu ngai jeh ho chu le chu chu. Thu ngai jeh uva, Jerusalem dalha hi uvin. Nangho, phat khat na chu, John in tuija baptize na chansah u ahin, nikhat ni phat jou teng uva, Lhagao Theng a kona baptize na phumvui, ati le. Lhagao Theng iti le, Lhagao Theng a kona baptize iti le, Lhagao Theng iti nau pa, Lhagao Theng chun, Lhagao Theng chu i kivui nau hi ding ahile, Lhagao Theng chun, Jesu Christa i lhagao va, Pathen Lhagao cheng chila, tahsa pa a, Lhagao Theng a, Lhagao Theng in a baptizo, a baptize le, a Lhagao Theng sunga eiho um uva na. Chu chu hile chu, hilanga Lhagao mi Pathen mi kiti chu. Hilai pa hi, nangho Lhagao Theng chenna a hou in theng, in theng nahi uve ti pa chu. Hia chu insung mite ho, Pathen houin, khut a kisah in a Pathen achengpoi atina pa. Tua houin iga kaina ji pau khu, hichu fellowship, ahilou worship chilai pa khu Pathen vahchoina. Amavang, hichu Christian khat hia Pathen houin kai theilou kiti vang chu. Christian ahipoi kiti le ahachang thah ding hija. Ajeh chu, houkhomna in, hiche lai khu, tohkhomna, Pathen houkhomna, taokhomna, sahkhomna, pehkhomna, thilpha bolkhomna a, Christian khat kahi tia, houin, houkhomna in, lhung joulou Christian kiti chu, akingaito vang ngai. Houin dang khat a vang, akhova houin a chun, kakai man pou, khodang a kakai ji e, bazar kache teng kakai e ti lang jong hi behseh lou. Houin Christian khat Christa a, Lhagao Theng dihtah chenchilna mi, kaihoi mi khat, houkhomna in ngaisah theilou kiti hinkho chu, houbung pam a chu houbung, Christa houbung pam chu houbung aumpoi. Ti pa chu changmeh ma kaseina chu hilou jo in, hia chu insung mite, houkhomna in kiti hi, houkhomna Pathen vahchoi khomna kiti hi, hiche lai hi ilhun joulou ahi teng vang le chun, in ko, eiho, upa hon ipi ti ham, ipao kisei le, ineh lhasam, ichol tenga, ipi ga ti tai. Cholsam vei ti. Christian khat houkhomna in a lunglut theilou, thanom talou chin chu, lhagao lama cholsam vei kahi ti chu ahilou. Chi hi, mi jong lung, ahi ati banga chu, hilai dinmun pa. Ajeh chu Lhagao Theng a kona Jesu Pakai tia, ijeh chu thupiu chu Lhagao Theng dihtah kiti pa hin, houin kaina, Lhagao Theng kaihoi mite chu Pathen chate atia. Pathen chate in Lhagao Theng polna thah, malsomna thah, vangbohna thah, sahnomna, pehnomna, ijakai neina pa hin, gasona pa. Nikhat na, ichan ding loupi ho, ichan ding loupina ho chu toh, ingaito a le, nagou umna nalung aume ti pa chu na. Nagou umna nalung aume ti pa hi chin. Semthah chet, semthah chet, semthah chet. Kainomna chet, kainomna, pehnomna chet, taonomna chet, pehnomna chet, lamnomna chet, khutbehnomna chet, chet, chet ti. Hilai hi Lhagao Theng dihtah kaihoi mi, Pathen Lhagao kaihoi mite chu Pathen chate te, Pathen Lhagao chenna a chun chamna le monna, lungmonna aume tia na chu. Hilai, hoilai a hin, gentheina, na hoilai a, Pathen loupina kisei le ambush la dunga, gal gama kache a, ambush le, ambush le ijat vei, ni vei, thum vei, kachanna ho chu, ambush ho min a nasei va, hinkho hi jongle lai a hin. Kamon theina kalungmon te Lhagao Theng kaihoi. Lhamonsah Lhagao Theng umna pa. Thina, cha thina, nao thina, ana nang. Galjamna hoilai hi jongle, thina hi hamphatna hi ti hi. Lhagao mite iti nau. Lhagao Theng kaihoi mite. Umna. Lhagao Theng kaihoi mite chu. Chamna, monna kipana, Lhagao ga, chikku ga na pa. Ngailut kipa cham thu hat kitim thim khoto lai na, na chepi. Galata bung 5 na pa chu, aga so na pa chu, Lhagao Theng a, Lhagao Theng chenchil mi ho na. Hiche tahsa. Achi, aluchung jong tah vate, seithei lou na pa chu hinkho, van thu a seithei nau chu. Pentecost nia chu na chu chu. Tuni Pentecost nia kon, chubang chun atum apai in Lhagao Theng chu nachung hung chu hile. Hichu nangai thutah Lhagao Theng thu phondoh thu tu. Na amen theina, na Lhagao hinkho chu. Hinkho chun thanopna kipana, hichu napeh a, na amen lou thei lou, na hallelujah thei lou ding hinkho pa hi. Hi ahi insung mite ho chulai, Lhagao Theng dihtah chu, hiti teng le, kaihoina, hichu, Kipana, thanopna. Ajeh chu eijang gop uva hi Lhagao Theng pa. Trinity a Pa le Chapa le Lhagao Theng. Pumkhat hina a, achenchilna ahile, a four square tina pa hi, hiche hi, Pa, Chapa, Lhagao Theng, chenchilna, ahu intheng, intheng nahiuve, ati ahile, Pathen mi, van mi, thoukit cha, goulou cha. Hiche hin, i lhagao uva, ei pumkhat a, tahsa jong a kipumkhat pi a, tahsa jong. Ama chu mihing lim ahung put na. Tahsa lim khat a pun banga. Hiche tahsa pa hi ama Lhagao Theng pa Pathen in. Christa tahsa ahi. Lhagao toh Pathen hi pumkhat a hi eisem, eihin kit tau chu loupina Pathen chang ana. Hichu Pathen a chu, i Pau Pathen a chu, achate a chu ti um ngailou chu la. Hello. I minu chu achom chom hen i pa, i nu i pa min chu achom hen na, achate achom hijongle inko khat, thisan gui khat kichu la. Na. Pa Chapa Lhagao Theng kiti chu achom chom hi ngap lou chu, hina khat kibang a. Achate eiho jong hiche Lhagao Theng a, khamgahna Lhagao a, melchihna Lhagao a, khamgah mi Lhagao Theng dihtah kaivop mi hinkho chu. Apao hung danglam ta. Adei danglam ta, adu danglam ta. Hilai hi, thungai lha langa sopiten chulai kikah lah hi. Nang jong hoilai a um nahim ti pa hi, nang umchan kahin khol helou joh in. Lhagao Theng puihui, som mi, chenchilna mi, houin theng, in theng mi, hinkho chun, natna ipi hijongle, a welcome thei ta, alem thei ta. Thina le manna alem thei ta. Seisetna le demna jong amei khat thei ta. Neilou le ngahlouna pa hinkho aneilou jong. Sum aneilou jeh a, guhna dinga, lahna dinga hinkho le, hinkho chu. Pakai lung hi a-oi phot chun. Jesu lung chu a-oi phot chun. Nganse jouna ji, Lhagao Theng, Jesu thina a kona, tunte tu Jesu minin, Jesu Christa minin, chapang thusim kasei, kel thi dingin akium tai, kel thi dingin akium tai, jou hi isei ahile, sum tamtah mu ding um hen lang, chang tamtah mu ding um hen lang, hijongle, Lhagao Theng khamgahna cha hina goulo ta, chalam thu hina, khamgahna lhagao a mark seal kibol mi chun, thi hamphatna a ikilah thei tauva, seiset le demna dou hi, hamphatna chu ikilah tauva, ichan u loupina ho kipaman chu toh, isan diu chun te ka, te thei hilou a chu thil neocha chu kila thei ta, hallelujah. Natna ho jong hi kisei nom louva, natna ho jong hi, chu jouse ithohna ho hi, ithohna ho hi, thohna pa hi. Hiche Lhagao Theng in eihetpi u chu, loupina Pathen chang hen lang. Ajeh chu Jesu thina lha, Lhagao Theng numei sunga sula kijilsah pa, Lhagao Theng Pathen u chu la. Thokitna a jong, mithi lhana a jong, eikaithou pa mama chu la, hallelujah. Christa chapa toh eikaithou khom ama mama hi a. Chu, chu, chu. Vanpa jet langa jong eitousah ama mama. Tuni a jong hiche, Jesu Christa ama tahsan thokitna tahsan jouse a dinga jong hi, eikaithou pa ama tahsa thithei pa. I lhagao a Pathen lhagao a chenchilna anei a, hiche Lhagao Theng hin, Lhagao Theng i tahsa pau hi jong hi, Christa tahsa hi asem thah kit na na. Loupina Pathen chang hen lang. I pau mitvetna hi, mi chonse Adam a kona Mosi kikah, tahsa jong a lhagao jong hi amu thei lou. Ipi ham kasei chu. Hichu chu, i jouse chu Lhagao Theng Pathen hin. I lhagao, i hinnau, i tahsau hi Christa chamkimna a pumkhatna chu asem, ajanggop tah jeh a chu. I tahsau thithei pa jong hi, aman Lhagao Theng baptize abol a na. Chu chu. Tuia mi khat kisom tahsa hi a na. Tuia mi khat kisom lut kiti khu. Atui toh pumkhat tin hi a. Atuia kona hung kilahdoh kit na, ahung potdoh ahile, tuia kona chu hung potdoh, ahung potdoh ahile, tui toh chun akikhen tai tin hi a. Umdan chu na. Hichu chu le lhana kona chu hung, lhana kona chu, Akai tho e tiang ahile, akai tho e ti ding le, hilai mithi ho lah a kona chu tho a, mihing gam pa jet langa chu ei tou lha tau chu la. Loupina Pathen chang hen lang. Hichu damsung hichu. Ken hoilai ka kipana, hoilai ka thanopna, hoiya ka la um deh lou. Sum le pai ka khol um deh lou, jong ka khol um deh lou. Damna mong ti jongle, tahsa hi damna mong ka nei lou. Tun jong Pathen loupi, loupina Pathen chang hen. Ahinla, ka lhagao dam a ka hinna ka tahsa hi atam jeh a, ka kipa a ka thanom a. Ka thi jongle hamphatna ka hin chan a toh ka molso na, phat le phat lou hi jongle. Hiche tabang lom lom kipana, huhhing kipana thupha, ngailutna thu hi ka sei lou ahi chun, ka chung gei a, ka sei chan a phat le phat lou jing ka la, hoilai nang, train chung hi hen lang, gari chung hi hen lang, taxi, auto chung hoilai hi hen lang, station parking hoilai, hinkho le som counter hi hen lang, ipi hi jongle chu, ka seina pa, phondohna hinkho um pa hi, ka Pakai thu tilou hi, thudang seilou dinga, kihan lho kiti pa hi. Hichu chu, lhacha Paul te ho a keu hilou chu, thu a eiho ahi jana. Hiche thu tilou chu, sei ding dang aumlou teng ahile, kipana chun, kipa Lhagao Theng a dimna pa chu. Lhagao Theng a dim a, Lhagao Theng a dimset un. Leiset, ipi ham, lengpi tui jing kham hih un, chusang chun Lhagao Theng a dimset jouvin. Hallelujah. Lhagao Theng a dimset jouvin kiti hin, Satan in asuhkhah theilou mun a eikoi u ta chu. Ahile, iphatmopi, idihlou, ikitah louna ho jouse, neh phalou, don phalou, chonna dihlou, ibol pau ho hi, hiche chu, hiche pa chu ahile, huhhing chate toh isim thei diu ong che chu. Huhhing ahinau chu, huhhing ahinau chu tahsanna chu, atahsan lou chu chu. Lhagao Theng in ahettohsahna jong chu. Alhachate manga Lhagao Theng ahettoh chu, thu jong ngainom lou kiti chu. Bu kg 20 le, chang chang kg 25, sa kg 15, bongsa, kelsa. Kihon min sin de na na dek si len tah khat na. Kikoi dap the na kisun khum le, ava dem mi khat chu kati le. Loi khat le va pon te ti. Ibol in ne lou ati chu. Na. Asunga lut lou jeh chu va lou. Pathen thu ngai a, Lhagao Theng thu phondoh ngainom lou ti chun. Ngainom lou ti chun. Hiche chu kisun khum polang kiloi. Agin bou hi jeh na. Alhagao a. Hiche hi Lhagao Theng a kona kon lou ahi jeh chun. Hichu anung jong le hichu chu va di. Loupina Pathen chang hen. Bible isim a, ithanom a ihinkho, ithanom a, ijop ding u chu Bible hi. Bible asei hi, Bible hi achonse kingaidam asuhkhel kichulna mi ati hi koidang hilou nang ati a kei ati hi ja. Chi ahi, hiche tahsanna chu katahsan a, loupina Pathen chang hen. Jou seilou ding, ati teng le. Jou seilou ding, ati teng le. Jou seilou ding, ti. Hinkho, seitheilou hinkho kanei joh pa. Seilou ding a hetalou va. Seitheilou khat. Christa Lhagao kanei tah a. Lhagao Theng chen chen la hou in theng. In theng hi joh he. Katahsan ta ana. Hiche chu Mose dan thu a, Mose dan langa, ina jo theilou dan thu chu, pengthah nia Lhagao Theng a kona, Jesu Pakai ti thei nia kijou thei ta, hallelujah na. Che chu. Bible hi, Bible a um pa hi, Bible thu hi, kathu ahi ti hi na. Bible hi vangam lutna ding hilou va, vangam hi kakho hi vangam hi ti thu ahi jeh chu. Bible kasim a pengthahna ding hilou va, kapengthah, nive kapengthah, Lhagao a nive kapengthahna thu kisei a. Tahsa jong nive kisemthah, Lhagao Theng a semthah ti Bible a kamu jeh chu na. Na. Hichu ka en, katui pen chu na, na phat toh. Lungtheng lungdih a hinkho man pa hi. Alenggam a dinga chu chu Lhagao Theng kaihoi mi ti chu. Lhagao Theng dihtah a kiti lona pa hi na. Chu chu chu. Lhagao Theng hi adih le adih lou um e ti vannoi a pa um a. Tulai a um i het uva na chu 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 chu. Satan hin ipi hi, ama hin, mi chohing theina, mi suhhing theina anei lou bou hi a. Abol thei chan chu um ahu lai. Ahinla, lhagao mi hon ihet nauva na che chu. Sopi khat, suhdamna ante, anti a. Phatah, eikou peh uva. Chu kavet le ahung lhun a, kavet le. Aman eivetna. Athil bol chu mi vannoi tamtah dam jongle. Hichu chu lhagao mi, Pathen mi chun ahaimo umlou chu. Na. Jesu toh kiloi ho chun, amaho chun ahetlou kah uva. Ahetlou kah uva hi, kakihou uve ti van gam a hi koi, alenpen a pang dam Jesu hetlou kah a. Hetlou kakihou uve tile. Lung iti hin khu hi Jesu sei a. Ipi kihou hi nahi ham ati chungchang. Ahaimo umlou. Hia chu, insung mite thungai lha jousen, lhagao thenga, dimset jing, dimset jing, dim jing kiti hi, alungle ni mite malsom donna. Jing ti hi, ajeh chu, pengthahna dinga mi pengthah ho, hindol. Khotah inei hi lhagao theng hi. Isung uva, ipo asung le apo a, ama hi lalna hi. Ahouin ahina pa ahin. Chulanga hin, ama hi lalna hi chang jo achansah jing le ama hi lalna hi chang jing. Na thu thu ti, hiche lhagao thenga dim o chang chu. Mary nunga achaina chu, Mary nunga laitah a, molphopi ding, oipu letlona aga um ding pa chu. Aji adongma pan adeilou ding jong chu ahet chu le. Ama vang, nasei chu hitahen, ati chu na. Nasei chu nathu chu hitahen, ati a. Tila chu nomlou chu la. Hello. Pasal bon kinei lou a, ati a. Pasal toh kitimat lou ti nao kavop ding ham. Asei chen peh a. Lhagao thenga kon, lhagao thenga kon nale khun tin, cha navop ding, nao nahin ding, amin Jesu ti chu huhhingpu nahin ding ati. Mihon hitahen ati uva. Jipa toh kikhen dinga um a, molpho dinga aum laitah a chu nopna je Pathen lhagao apol a. Lhagao thengin apol a. Chu chu vetan. Loupina Pathen chang hen. Mary chu Lhagao Theng tuna, Lhagao Theng dihtah, Pathen dihtah. Hichu chu. Jesu van leiset sempa chu mihing sunga pensah thei Lhagao chu. Nang le kei hiche tahsa pa jong. Christa tahsa asemthah ti. Iti asemthah ham ti. Datmo lou ding chu. Tahsan lal lou ding lou. Itahsan diu chu. Tia chu tahsanna thu chu kaseipeh a. Nao avop ma, nao avop ma, puhna hinte. Mi Joseph kitah tah, mi ahi jin tin. Akitahna chun, akitahna chu Pathen thu akalna chu la. Tulai kidihsah, kihoisah, lhohbu a Pathen hou ho in, Lhagao Theng akal chu. Malsom a iti in apengthah man lou, atahsan man lou le. Meidil lut thotho diu chu chu. Hichun kanu kate chulai dinmun. Hilai a, Joseph chu mi kitah ahi, ana te. Akitah ahi a chu kuhthim a kikhenpi le ti lou. Wei. Mary chu. Nao ahin vop ma. Nao guhthim a kikhenpi ding. Mary koma thusei, Mary koma thusei. Pathen vantil, Pathen thusei teni chu na. Joseph koma agasei phat na, chinlang gakipui tan. Pasal chi ahipoi, van Pathen chi ahibouve na. Lhagao Thenga kona kijil ahi e. Chin gakipom in, gakipui tan. Ji in, loupina Pathen chang hen. Hia chu, Lhagao Thenga kona thaneina, ithaneina, itou theinau, igel theinau, ahilouleh, itahsan theinau, se le phatna, ihet theinau hi Lhagao Theng. Hiche chonset toh, hiche chonset hi toh, hiche hi hinkho hi. Hung kikhang lhah nalai hinkho. Ama lalna hi achan hinkho ti ngai le. Mihing a dinga thil hithei lou ahi mo, mihing a dinga hi, ahithei lou Pathen a dinga ahi mo umlou na. Loupina Pathen chang hen. Chu a, Mary toh, Joseph toh kicheng kit lhon a. Kicheng kit lhon a, anao anei masang se chun kinupa lhon poi, ati kit na, loupina Pathen chang hen na. Hilai kona, achaina chu hung peng a, amin Jesu, tuni a, eihuhhing pau tun son hin, eipe pau chu, thotho a tuna, ajet langa pa jet langa eitopi tau le. Ama Lhagao Theng Pathen chu ama kona kon lou chu, Jesu Pakai ti thei poi ti. Hi Lhagao Theng dimset na, hinkho hi mang jing ta dingin. Chi na tahsa hi, Christa tahsa hi. Hichi, koi a hilou hinkho hi. Ama a hi, ama a hi pia. Agam a dinga natong thei cha lung ol mol uva. Hichi hi tahsan lal louva. I tahsan diu va. Athunei papa, Pathen in athu hi athah, athah in vangphat thei, eiboh peh ta. Hallelujah. Amen. Ka Pa, ka kipah e. Phat chai thei a ka um theina min ka thangvah. Lhagao Theng dihtah. Som mi chenchil mi chu itobang mi, itobang gasoh ham ti Lhagao ga, chiku ga na, thingphung a ga na kihe ti mun hinkho. Hiche sermon hi ka Pa, ka Pathen. Phat vet phat tah a dinga ki access kaning. Phat tah a ding na thu sermon hi, hiche thupi hi. Nangman malsom a ngailha jouse malsom thahna, don thahna, Lhagao hinna tahsa malsomna thah thah a don theina uvin. Tahsa damlou te jong damna ahija. Kitoh lou te kitohna, genthei te gentheina, itobang dinmun hinkho jong dam malsomna thah thah malsom dingin nakhut in lhan don chang ahi. Kipa thu sen thu ki ka Pakai Jesu mina ka tao. Hallelujah. Amen.